Hare Krishna. Hare Krishna. So today we'll have a little shorter class because we're going to Kamakura at 7:30. 今日は7時30分に終わります。Usually our class ends 7:30. Oh. No problem. We've been ending at 8. But yes. Okay. はい。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Govijana Vallabha Giridharadhari Govijana Vallabha Yashodanandana Rajanarandana Yashodanandana Rajanarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Govijana Vallabha Giridharadhari Govijana Vallabha Giridharadhari Govijana Vallabha Giridharadhari Govijana Vallabha Yashodanandana Rajanarandana Yashodanandana Rajanarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha
Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jai Om Vishnupada Paramahansa Parivrajacharya Sata Shri Srimad Chidandi Goswami Shilesi Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. Jai Om Vishnupada Paramahansa Parivrajacharya Sata Shri Srimad Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Srila Prabhupada Ki Jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai. Discount Founder Acharya Srila Prabhupada Ki Jai. Amacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai. Ventika Ho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gopa Govinath Shyama Kunda Radha Kunda Shri Govardhana Ki Jai. Shri Vrindavan Dham Ki Jai. Shri Mayapur Dham Ki Jai. Mai Ki Jai. Mai Ki Jai. Tulsi Maharani Ki Jai. Bhakti Dev Ki Jai. Srila Prabhupada Ki Jai. Samveta Bhakta Vrinda Ki Jai. All glories to the Devotees. All glories to the Devotees. All glories to the Devotees. All glories. Shri Guru and Shri Gauranga. Glories. So do we have the book here? Oh, yeah, sure. 10th canto. Thank you. In 1531. Yes. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So we're continuing in the
10th canto, chapter 16, text 31. はい、私たちは昨日に続いて、昨日じゃないですね、 Or 一 text 昨日に 30, 続いて、第 No, 10巻 text 30 16章31節に行きま Text す。 31. Chapter 15 or 16? 16. 16. Text 31. Krishnasya garbha jagatoti bharavasannam. クリシュナズヤガルバジャガトアティバラバサンナム Parshni prahara parirugna fanatapatram. バルシュニプラハラパリルグナパナトパトラム Dristva himadyam upaseduramushya patnya. ドゥシタヒマディヤムウパセドルアナムシャパトニア Arta slatad vashana bhushana keshabhanda. アルタシュラダトバシャナブシャナケシャバンダ Krishnasya garbha jagatoti bharavasannam. クリシュナスヤガルバジャガトアティブラバサナム Parshni prahara parirugna vanatapatram. パルシュニプラハラパリルグナパナタパトラム Dristva himadyam upaseduramushya patnya. ドゥシトバヒマアディアムウパセドルアムシュヤパニャ Arta slatad vasana bhushana keshabhanda. アルタハシュラタトバサナブシャナケシャバンダ Krishna Shagava Jagatobi Paravasanam. クリ Krishna シュナスヤガルバジャガトディバラタバサンナム Ashni Prahara Parirugna Alata Patram. パルシュニプラハラパリルグナパナタパトラム Dristva Himadyam Upasedu Amusya Patria. イシュバヒマアディアムウパセドルアムシュヤパテニア Ata Slatad Vashana Bhushana Kesha Pandai. アルタハスラタトバシャナブシャナケシャバンダ Go ahead, Dozo. Okay, we'll do the synonym. はい。ワードとワードいきます。 Krishnasya クリシュナスヤ of Lord Krishna. of Lord Krishna. シュクリシュナの Garbha ガルバ in whose abdomen in whose abdomen 腹部で Jagataha ジャガタハ is found the entire universe. is found the entire universe. 全宇宙が見られる。 Atibhara アティバラ by the extreme weight By the extreme weight. 壮絶な重さによって avasanam アブサナム fatigue 疲弊して parshni アルシニ of his heels 主のかかとの prahara ラハラ by the striking 蹴られて parirugna バリルグナ shattered 粉々になって fana 穴 his hoods
彼の頭部、 Atapatram, アタパトラン、 which were like umbrellas. which were like umbrellas. 傘のような、 Dristya, ドゥシタ、 seeing. 見て、 Ahim, アヘン、 the serpent. ヘビ、 Adyam, アディアン、 the primeval lord. Primeval Lord. 原始の種、 Upaseduhu, ウパセドフ、 approached. 近づいた、 Amushya アムシュヤ、 of Kalia. Alia. カーリアの、 Patnyaha, パットニアハ、 the wives. Wives. 妻たち、 Arta, アルタ、 feeling distressed. Feeling distressed. 動揺して、 Shlatat, ラタ、 disarray. 乱して、 Vashana, バシャナ、 their clothing. Their clothing. 彼女たちの衣服、 Bhushana, Bhushana. ornaments. Ornaments. 装飾品、 Keshabanda, エシャバンダ、 and the locks of their hair. The lost. そして彼女たちの髪の束。 Translation. When Kalia's wives saw how the serpent had become so fatigued from the excessive weight of Lord Krishna, who carries the entire universe in his abdomen, and how Kalia's umbrella-like hoods had been shattered by the striking of Krishna's heels, they felt great distress. With their clothing, ornaments, and hair scattered in disarray, they then approached the eternal personality of God. 翻訳です。主クリシュナは全宇宙をその腹部で支えているお方であり、そのお方の過度な重さによって蛇がどれほど疲れているのか、妻たちは見た。また、カーリアの傘のような頭部がクリシュナのかかとで蹴られて粉々になっているのを見て、大変な苦痛を感じた。彼女たちは衣服も装飾品も髪も振り乱して永遠なる人格心に近づいた。Finished. Fourth, according to Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, Kalia's wives had been disgusted with their husband because of his demoniac activities. They had been thinking, quote, if this atheist is killed by the punishment of the Supreme Personality of Godhead, then let him be killed. We will become widows and engage in the worship of the Supreme Lord. But then the ladies noticed Kalia's facial expression and other bodily features, and they understood that Kalia had indeed taken shelter of the Lord within his mind. Seeing that he was manifesting symptoms of humility, remorse, regret, and doubt, they thought, quote, just see how fortunate we are. Our husband has now become a Vaishnava. Therefore, we must now endeavor to protect him. Unquote. They felt affection for their repentant husband and severe distress
because of his miserable position. And thus, all together they went into the presence of the Supreme Lord. 解説です。シリーラ・ヴィシュヴァナータ・チャクラバルティ・タークラによれば、カーリアの妻たちは、夫の行為が悪魔的なのでうんざりしていたようです。この無神論者が思考人格心の処罰によって殺されることができるなら、どうか殺されますように。私たちは未亡人になって思考主への奉仕に従事いたします。と、彼女たちは考えていました。しかし、その時カーリアの表情や体の変化に気づき、実はカーリアが心の中で主に保護を求めたのだということを理解したのです。夫が謙虚さ、自責の念、後悔、不安の兆候を表しているのを見て、妻たちは、私たちがどれほど幸運なのかご覧なさい。私たちの夫が今、献身者になったのよ。だから私たちは彼を守ろうとしなくてはならないと考えました。彼女たちは悔い改めた夫に愛情を感じ、夫の悲惨な状況に激しい苦悩を感じ、みんなで思考主の前に進み出ました。Finished. Om Aganatamrandasya Gananjana Shalakaya. From a Asura to a Vaishnava changed. こ There こ is は hope. アスラからバイシナバへ、変わりました。Transformation in my service, ISKCON Online and Chant Now. We've been trying to understand the journey in I don't know, out there, I'm sure in the audience, there are a few devotees who are involved in sales, perhaps, or marketing, perhaps. I don't know. Anyway. In marketing, there is a term used today called the customer journey. この中で、イスコの中で私は奉仕をしていて、私は変化したんです。そのことがわかります。そしてまた、私は旅をしていて、で、その分かろうとしていることがあるんですけれども、それはマーケティングの中で、言われている言葉がありますけれども、それはカスタマー、顧客という言葉です。And journey カスタマージャーニーって言ってカスタマージャーニー、顧客の旅人。なんだろうね、カスタマーって言うと普通顧客だよね。there's also like that is called the sales funnel. A funnel like starts at the top and then comes down. Sales funnel. それはある意味でセールスのパネルをタナ。So in our service, we looked at that and then we thought, what is the faith funnel? 何か私たちが保護している間、何かフェイスオアフェイス、どちらかだと思うんですけど、パネルです。So the faith funnel that we came up with is similar to the sales funnel. で、そのフェイスパネルというのは同じようにセールスのパネルのようなものから来ています。At the top, there is what we call seeds. で、
Potato? Yes, please. Yeah, okay. Potato. Okay, which one do you want to put first? Is it clear? Radhika, please mute my mic. Yes. So at the top, Please mute your microphone. can you hear me? Yes, Is that better? better. But Radhika's sound comes in.どなたかラディカにミュートお願いしてください。はい、OK です。It's okay, パンチャラートのプラブ。Okay. OK。ちょっと聞こえなくなっちゃったね。フリーズかな。パンチャラートのプラブ Your sound freezed。フリーズしてますね。画面も動かないですよね。リボー。二体さん、今どうなってます？ Got dropped out. OK。The connection is not so good. Cut, cut, cut. Okay, what to do? Hold on. You have nice. Is that a better connection? Yes. Okay. She said 4G. No, I think it's. I think my switch to a different connection. So is this okay now? Yes, better. Okay. So I was saying that the journey of a soul towards Krishna begins with the initial seeds when they hear about Krishna somehow or other. 私はそのクリシュナへ対する魂のクリシュナへの旅というものはそのクリシュナの話を聞いたその種を持って始まると思っています。And then there has to be at somehow or other they make contact with the devotee.
そして、どういうわけか、献身でもって、献身奉仕をしている人にその接触をすることです。Now, Kavichandra Maharaj, ドラマーラジ Kavichandra Maharaj, could you ミュート mute microphone? there's the devotee making contact, so you achieve both in one stage. But even the people, sir, you have to translate. はい。あるステージのところにあったときに、人々がたとえそのなんとかなんとかであれば、After this stage of contact comes the stage of consideration. その接触するというこの段階に来れば、それからその理解をするという段階に来ます。What the jiva now has heard something about Krishna. ジーバーがクリシュナについて何か聞いたとしましょ Made contact with a devotee. う。そしてリボディたちと接触するようになって、And now they're considering そこで by 今 reading. そこで今考えつつあります。Engaging in discussion. And then there is something that is not in the sales funnel. それは、 In まあ、 the sales funnel. Yeah, go ahead. ですね、そのセールスのところでもって、いろいろなコンタクトを持って、それから何か始まってきます。The sales funnel also goes from contact, then consideration, and then after consideration comes purchase. そして They buy it. その時に、セールスの時にそのコンタクトを持って、それからその人が考えて、で、最後にその本を買うというか、何かを買うという気持ちになります。But for the jiva, before adopting, which would be the same as buying, right? Beginning, taking up Krishna consciousness, something must happen. で、ジーバーが、例えばそれと同じような、私たちが何かを買うという時と同じようなことを採用するとすれば、それをクリシュナ意識を取り上げて、そしてそこで何かが始まります。Something must happen in the heart. それは心の中で何かが始まっているはずです。There must be a transformation. そこには変化があります。And in our service, we study how people come to Krishna consciousness. そして勉強をするというこの奉仕の中で、人々はどのようにしてクリシュナ式に来るのだろうかと思います。And we find that this transformation can come in many, many, many different ways. そしてこの変化というものはもう本当にさまざまな形をとってやってきます。Usually, it is not so dramatic as Kaliya. 普通はこのカリアのような非常に劇的な形では来ません。Although sometimes it can be very dramatic. 時には本当にこのように非常にドラマティックなことがあるかもしれません。We've heard stories about Bhakti Narayan Maharaj tells a nice story about a book distribution incident. 本配りのことについて、バーキーナラヤンからのお話を聞いています。 A transformation
very dramatic. その変化というものは本当にそのドラマティック、劇的です。So this person, a man, has become so frustrated with material life, he's decided to end it. その人はその本当にもう欲求不満でいっぱいの物質的な生活というものがここで終わったと思いました。So one way to kill yourself, and I'm not trying to educate you in this, but one way is to suffocate through carbon monoxide. カーボンモノクサイド Carbon monoxide. What comes out when you burn fuels, especially gasoline or petrol. その時に私たちがそれを殺す、自分の中にあるものを殺すっていう時には普通は火とかガソリンとかいろいろなものを燃料を使って燃やしてしまいます。When there is a fire in a house, then and that people die in those fires, it's not the fire that kills them. そしてThe carbon monoxide, the smoke takes out the oxygen, and they're inhaling only carbon monoxide, and they die. 例えば家で火事が起こったとします。そしてその家の中にいる人が火事で死んだとするんですけど、その時には火で殺されたのではなくて、カーボンダイオキサイド、酸素がなくなったということによって、その人は死んでいきます。So some people, they commit suicide by going in their car and taking the exhaust from the engine and putting it into the car, closing the windows, and then all they're breathing is carbon monoxide. そしてある人が自殺しようと思っている人は車の中で、なんていうんですかね、全部窓閉めて、そして車の中に、一酸化炭素っていうかそういうものをあるようにして、そしてそうすると呼吸が止まって、それでもって死んでしまうという状況が起こります。それがカーボンダイオキサイド。So this man had prepared, he'd rolled up the windows, he was parked by this, maybe in a parking lot somewhere, so people could find him. そしてその人はもしかしたら窓を開けて、そこはひょっとしたらパーキング、駐車場であるかもしれないし、どっか他の場所であるかもしれません。And a devotee on book distribution comes along and sees him in the car and knocks. And man is like this. Go away, go away. そして本配りをしているディボーティーがそこへやってきて、その人を見て、そしてその人にここから出なさいと言うと思います。But for some reason, the devotee thinks, well, let me leave him a book, and puts the book on the windshield of the car. そしてどういうわけかわからないんですけれども、ディボーティーはそのウィンドシールの上に本を置きます。And the man thinks, well, as I'm dying, let me read something. その人はその時思うでしょう。私は何かを見ながら、読みながら死んでいくのだろうかと。もう死ぬんだからじゃあ、本で本は、読もうかと。どうせ死ぬんだから。読まないって？読みながら死ぬんだろうかじゃなくて。もうどうせ死ぬんだから、じゃあ読んでみるかと。I don't remember what the book was, but the man starts reading. Maybe it was Beyond Birth and Death or something like that. それはよく私も覚えていないんですけれども、それはなんか生と死みたいなそういうことについて書いてある本じゃないかと思うんですけど。
And there's a transformation. そうすると変化が、 180. そうする Call と、その時にもう本当に、ものすごいその変化っていうものが起こってきます。Now he has something to live for. その時に、自分は何かのために生きるという思うでしょ Rolls down the windows, う。そし reads て、 the book, and goes to the temple. そしてその窓から這い出てきて、そしてそれを読んで、で、お寺へ行きます。So Kali has also had such a transformation. カリアも同じような変化というものを体験しています。He's been beaten down, beaten down, beaten down to the edge of his life. そしてもうほとんど死ぬところまで、もう死にそうになるまで叩かれました。And now finally he has realized this is actually Krishna, God, Narayan, not an ordinary boy. そして彼はそこでやっと分かったんです。この人はクリシュナ、ナラーヤンだ。普通の男の子ではないと。Now Kaliya's heritage is quite unique. カリアは本当にそれを特別な、方法でやりました。The creation of our universe, the populating of our universe is a very interesting affair. 彼は宇宙の人たちをとても面白い興味深い方法で携わっていました。The evolutionary biologists, they have a theory that the species of life that we see today have arisen out of chance. で、生物学の学者たちはその論文の中で、その種というものは、偶然に発生したものだと言っています。But the Bhagavatam and the Puranas reveal that all the species of life in this world arise out of the progenitors, the Prajapatis, the devotees who serve Lord Brahma to bring forth species. そしてそのバガワタもプラーナもそうではなくて、この種の概念というものはプラジャパティかだったかな、それでプラジャ、そしてディボーティ、それがそのブラマに頼んで、そして種というものが出てきたんだというふうに言っています。So Brahma is the great engineer, the mastermind, そし and て he's received a plan. でブラマーはこの世界を創造した本当に素晴らしい技術者、エンジニアです。It is interesting that the plan that Brahma follows, like an engineer, I'm sure there's engineers in the audience here. で、ブラマーは本当に計画された計画について、それに従っていたんですけれども、それに従うエンジニアです。で、皆さんの中にはエンジニアの方もいらっしゃると思います。And maybe some builders who build buildings. So you get plans from the architects, right? はい、何か建物を作る、建設しようと思うときには、建築者のその計画に従って作ることになります。So my first service in Mayapur was to continue the building of one
what we call the long building in Mayapur, now the Chakra building. That was my first service when I got there in 1976. 私がマヤプールで最初にしたその奉仕っていうのは、とってもその長いビルディングを作って、それをチャクラビルディングと呼ばれているビルディングを1976年に建設すると、その奉仕をいたしました。Now, if any of you have been involved in building construction in Japan, you probably got a set of drawings this thick, or a big book, all drawings and details. This goes here, this goes here, this is how it works, this is what you do. Everything very well spelled out by the architects. そしてその日本で建設をするっていう時には、そのこれくらいの厚さの本でいいのかな、それを乾かして、そしてこれはここに行くここに行くというふうに、そういう計画を作りながら建設していきます。So I'm getting into this service. Where are the plans? だから私はこの奉仕、この計画の中に今入ろうとしている。And I'm handed a piece of paper. 今、私一枚の紙を持っています。Here's the plan. この中に計画があります。One paper. Just a drawing. Sarab had made the drawing. Just showing here's the front, here's the back. It was also not a elevation, just a plan. These are the rooms. That's it. で、その中には、その計画がそう描かれていて、で、それは一枚の紙なんですけれども、それはこの部屋についてというふうな、そういうものを持っています。But there was an engineer, and there were the masons, the skilled workers, and they built so many buildings. で、そこにはエンジニアもいて、それから大工さんみたいな人ですかね。そのような人がいろいろと仕事をして、そして建物が建てられていきます。And so they knew what to do. I just told them, okay, here's a wall, here's a roof. Okay. そして彼らは言いますね。何をしたらいいんですかと。ここが壁です。ここに屋根がありますとか、いろいろそういうふうに私は言います。So I learned something of construction. そこで私は何かを作るっていう時に学ぶことがこういう方法です。But Brahma, he has received the plan, or you should say, the understanding how to manifest the universe. しかしブラーマはその計画をどのようにして理解するか、それを受けて、そしてどのように宇宙を作るかということを学びました。And he's assembled, he has produced from his mind all these Prajapatis to carry out the plan. そして彼は自分のマインドの中で、この、プラジャーパティたちにどのように、宇宙を作るかということを教えています。Daksha is really, really very much involved in this production of the universal population. そしてダクシャっていうのはこの宇宙の人口が増えるっていう、そのことにとてもたくさん携わってきました。And he produces many daughters. そして、もう本当に、たくさん娘たちもできました。Who become engaged with various sages that have been produced by Brahma. そして誰がブラーマを作るようなそういう聖者になるかとか。
one of whom is Kashyapa. その中の一人がカシヤパです。And two of the daughters of Daksha married to Kashyapa are Kadru and Vinata. そしてそのカシヤパと結婚した2人の娘たちの名前がカドゥルとビニャータですかね。And from their competitive spirit, one produces the population of snakes で、その from 中、Kadru, カドゥルからその蛇の数が、たくさん増えてきました。and Vinata produces two extraordinary birds. そしてビナータはものすごく素晴らしい2羽の鳥を生みました。Aruna, who becomes the carrier of Surya, the sun. そしてアルナはスリヤを運ぶ人になりました。Therefore, we have the term Aruna as dawn because the carrier of the sun comes before the sun. そしてだからアルナはその夜明けと呼ばれています。というのは太陽を運ぶからです。And the other is Garuda. もう一羽はガルダです。And Kadru's 1,000 snake children eventually have their own children. そしてカドゥのもう何千もの、子供たちはもう本当にまたたくさん子供を産みました。And one is Kaliya. その中の一匹がカリアです。So Kaliya is not unaware of the Supreme Lord Narayan. ですからカリアは至高主ナラヤンのことに気がついていませんでした。But it has taken this terrible experience of being beaten down by Krishna for him to become transformed into a devotee. そして、その彼は本当に恐ろしい経験をすることによって、それはクリシュナによって何度ももう叩かれて、そこで変化が起こってディボーティになりました。In fact, Krishna also says this, that 4 kinds of persons approach me. クリシュナも実際に言っています。4種類の人々が私に近づいてくると。One of them is the person in distress. その中の一人が本当に苦しんでいる人である。And we find that distress, the distress of this material world, brings forth transformation, そして私 brings たちは forth a willingness to accept, to connect with Krishna. そして、私は分かっていることなんですけれども、この苦しみ、物質的な苦しみということによって、私たちが本当にクリシュナへ近づく、そういうふうになるということを私たちは理解しています。So out of extreme distress, Kaliya is finally surrendering. そのものすごい苦しみからカリアは最後は服従することになりました。Prior to this, his wives, because now we are getting introduced to the Nagapatnis. これより前、ナガパトニについてお話をしたいと思います。それはカリアの妻たちであって、これより前に起こってた話です。They were already devotees. 彼女たちはもうすでに献身者でした。Women become devotees easier often because they have more softness of heart. そして女性はよくディボーティーになりますけれども、女性の心は柔らかい
柔らかい、優しいからです。I was trying to find more history of the Nagapatnis, how they became devotees, but I was not able to find. 私はナガパートニーたちがそのディボティたちになるというその経緯について、お話ししようと思います。But they were like, I think, many devotees, lady devotees. They come to Krishna consciousness, but their husbands don't. もう本当にたくさんの女性たちはディボーティになって、寄進意識になるんですけれども、夫たちはそうではありません。Now they're in a very difficult position. 今、それはもう夫たちにとってはとっても難しい。そしてまた、私たちも、彼女たちもまた難しい立場に置かれます。They want to be devotees of Krishna, but their husbands want material life only. 彼女たちはクリシュナ意識になりたいと思ってるんですけれども、夫たちは本当に物質的な生活だけを求めています。What to do? どうしましょう。Srila Prabhupada, I didn't get time, but I'll try, did encounter this situation in various times. それ In パ fact, ラ his ダ own ム sister. ちょっと今時間がないんですけれども、いろいろな状況があったということをお伝えしたいと思います。We call her Pishima. ピ But シ she マ、 was initiated by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur as Bhavatarini. Right? ピシマ、シリダ・バクティシダント・サラ Srila スバティ・タ Prabhupada's クラ。 sister. それはプラブパーダのシスターです。So Srila Prabhupada's sister, her husband didn't want to be a devotee, not in the sense of Bhavatarini. そのバクトリーニという意味ではありませんけれども、シルパ・プラブパーダのその兄弟、姉妹たちというのはそのディボーティだったんですけども、夫たちはディボーティになりたいと思っていませんでした。But she continued to serve him as his wife and went on with her Krishna consciousness. しかし彼女はその本当にその妻として、夫によく仕えて、そして同時にクリシュナ意識を続けていました。So Srila Prabhupada advised his female disciples whose husbands were not devotees to act in that way, で to すか go ら、 on. ですから、シレプラブパーダは女性のディボーティたちで、女性がディボーティで、夫はそうでない人たちに、ちょうどそのように、クリシュナ式をしながら、そして夫にも使えるように、それを続けなさいとおっしゃいました。And to leave it up to Krishna. そしてそれをもう本当にクリシュナに任せなさいと。Now the Nagapatnis, they actually were welcoming, they were thinking, oh, finally, our atheist husband, demon, is going to be finished. そして、ナガパトニーたちはその夫 I don't が know そ if の that was I don't know if that's been the thought of some of the devotee ladies whose husbands were, I don't know, do you know any? ナガパトニーはその自分の夫がそのように変化したということを見て、そしてその夫をその本当に受け入れるようになって、で皆さんの中で女性がディボーティーで夫がそうではないという人、どうでしょうかと。Anyways, each of those cases is an individual case. I don't want to make any blanket statements. このような、ケースっていうのは、それぞれ各人もう全部違いますから、それぞれ各っていうかな、それを私はここでは申し上げようと思っていません。
But for the Nagapatnis, the problem is now solved. しかし、とにかくナガパトニーたちの問題というものはここで解決しました。And from being sort of anticipating his demise, they are now in great distress. そしてまた、Now he's a devotee. What can we do to save him, to protect him? そして私たちはただ期待して、そして今、彼はそのディボーティーになって、そしてそのディボーティーになって、そして彼を救ってくださいと、そのようなことを彼女たちは期待しました。And we will see in the following verses how eloquently they pray to Krishna. で、次の節でわかるんですけれども、彼女たちはもう本当に雄弁にクリシュナに対して祈りを捧げました。When Srila Prabhupada, he instructed us to create a temple for Kaliya and Krishna in Fiji. Why Fiji? で、シュレプラバーダーは私たちにそのフィジーに、お寺を、カリアとクリシュナのお寺を建てるっていう、それを教えてくださいました。どうしてフィジーですか？ The Bhagavatam, or not Bhagavatam, but I think some Puranas and Mahabharata describe an island in the ocean. And I don't remember something, Ayaka. Do you remember the name of that? Anyway, it's got a name. 何かプラーナーでもって海の中のその島っていうか、それがなんか書いてあるそうなんですけれども、名前は知ってる人いますかっていうか。It said that this island of Fiji is that island. そのフィジーという島はただアイランド、島だという。Srila Prabhupada didn't confirm this. He said maybe. シュレプラブパーダはこのことを確認はなさいませんでした。多分とおっしゃいました。But it is a very unique place. In fact, there's a great mountain in the center. これはとてもそのユニークな島であって、そしてその真ん中のところに大きな山があります。Anyone who tries to go to the top either dies or comes back mad. もうそこに登った人は誰もが死ぬか、あるいはもう気違いになってしまうと。So Srila Prabhupada instructed to install Kaliya and Krishna and 4 Nagapatnis. そしてシュレプラブパダを教えてくださいました。お寺をカリアとクリシナとナガパトニーたちのためのお寺を教えてくださったんです。So these great ladies are going to instruct us in the following verses. ですから、このカリアの妻たちは次のように素晴らしい祈りを作りました。So we can pray that people of the world can experience transformation like Kaliya, but not necessarily with so much distress. ですから私たちは世界の人々のためにカリアのようにな経験をし、そして、ディボーティになるようにという祈りを捧げたいと思いますけれども、カリアのような非常な苦しみを受けるのではなくって、そういう祈りをしましょう。And that is the gift of Sri Chaitanya Mahaprabhu. それがシーチャイタニャ・マハプラブの贈り物です。That our hearts can be transformed through a sweet process. 私たちの心は甘い方法でもって変わることができます。Through the prasadam of Krishna. プラサーダムとクリシュナと、そして聖なる皆、それによって変わります。
So let us spread those sweet, transformative agents wherever we can, so that people can have a change of heart and surrender to Krishna. で、人々の心が変わって、そしてクリシュナに身を委ねることができるように、私たちはこのように甘い代理店みたいなそのようなものを作って人々に教えていきたいと思います。Without having to be beaten down again and again by this material world. もう彼らは本当にこの物質世界というものによって何度も何度も打ち砕かれてきました。So we'll end here because I believe we're supposed to leave very soon. So, and we'll take questions. We'll have class again tomorrow. I think we have a couple more days of Bhagavatam, and we'll try to. There are a few more things to talk about Kaliya, including why did he have to leave Vrindavan? He became a devotee. Now he's a devotee. So why should he have to leave? Interesting question, isn't it? ここで時間がありませんので、カリアについてまだ話したいことがありますけれども、明日、明後日と、あと2、3日残されているので、カリアについていろいろお話ししたいと思います。その中でカリアはディボーティになったのに、どうしてブリンダーバンを出なければいけなかったのかと、そういう疑問も起こってきます。Thank you so much. Hare Krishna. Jai Shri. ありがとうございました。じゃあ。じゃあ。Hare Krishna. ハレクリシナ。ハレクリシナ。ハレクリシナ。